maitaʻi roa, nō te mea, teie nei nā niʻa i te purōmu, tē vai ra te tahi mau taʻata i te pae faʻatura ra, taureʻareʻa paʻi nā niʻa i tō rātou mōtō, tāpū mai nā niʻa i te mea, nā rōpū te pereʻoʻo ai, mea tātā roa. Tae noa atu i te faʻatura ʻoreraʻa i te ture purōmu i teie poʻipoʻi, paeharu atoʻahia te mau pereʻoʻo, ʻaita ānei rāʻau taʻero i roto, faʻanahoraʻa teie e faʻatūʻatihia i niʻa i te parau nō te heiva nui o te hōrue e tupu i Teahupoʻo i te ʻāpaʻe Tiurai i muri nei. I teie poʻipoʻi ʻua tuʻu faʻahou te faʻatereraʻa fenua i te ture nō te tute ʻāpī, haʻamanahia e rātou, e ʻo tei faʻaʻorehia inanahi nei e te tiripuna teitei nō Farāni, ture e tuatāpapa faʻahouhia e rātou i roto i te tōmite i roto nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, e aha te tumu uiraʻa o tā tātou e ui roa atu i tā tātou manihini, ʻoia te peretiteni nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ia Otto Nigeros. Hōʻē mereti māʻa au nā te taʻatoʻaraʻa o te tamariʻi mā te faʻaʻohipa i te mau māʻa tupu e māʻa hotu o te fenua, te fāʻiʻa nō teie faʻanahoraʻa piʻihia Cantine à l'unisson, faʻanahoraʻa teie e ravehia ra i te fenua Taratoni, hōʻē tiʻa nō te pū Pacific Food Lab ʻo tei fārerei roa atu i te mau tāvana nō Raromataʻi. Haere mā fāriʻi mai te hei nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te pō mahana 26 nō te ʻāvaʻe nō Māti, i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou. Nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou, Mataʻi Rorofaʻi te iʻoa ia nō teie faʻanahoraʻa, nō te mau hiʻopoʻaraʻa i ravehia e te mau mūtoʻi farāni i niʻa i te purōmu, hiʻopoʻahia te mau taʻata e faʻatura ʻore ra i te ture purōmu, paeharu atoʻahia te mau pereʻoʻo, e ʻaita ānei e tapihoʻo ra i te rāʻau taʻero, nā reira atoʻa hoʻi te parau nō te tūʻinoraʻa i te aru taima reva, faʻautuʻahia te mau taʻata e rave noa atu i te reira tuhaʻa ʻohipa. Faʻanahoraʻa teie e faʻatūʻatihia i te parau nō teie heiva nui, nō te pae o te hōrue e tupu i te ʻāvaʻe Tiurai i muri iā tātou nei, inaha te fā, ʻoia hoʻi, ʻia tupu maitaʻi teie heiva nui nā roto i te maitaʻi e te au, mai te haʻapāpūhia mai e Mere Teato. Hora 11 te avatea, rau mau pereʻoʻo, mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa ānei, fauraʻo piti huira ānei, i tāpeʻahia e te mūtoʻi farāni i ʻAutuārea, i Faʻaʻā. Bonjour monsieur, contrôle de gendarmerie, veuillez couper le moteur, s'il vous plaît. Nō te hiʻopoʻa e ʻaita ānei e rāʻau taʻero. E mea au roa, mea maitaʻi roa, nō te mea, teie nei nā niʻa i te purōmu, tē vai ra te tahi mau taʻata i te pae faʻatura ra. E haere atu i terā mau tamariʻi, taureʻareʻa paʻi nā niʻa i tō rātou mōtō, tāpū mai nā niʻa i te mea, nā rōpū te pereʻoʻo ai, mea tātā roa. Teie nei, tē vai ra te fifi e tupu, ʻaita e pepe, e fifi atu i niʻa iā rātou. ʻIa paʻi ʻoe mea tere maitaʻi nō ʻoe, ʻo ʻoe te fifi atu. Mea maitaʻi roa, i poe tāmau noa. Mea maitaʻi atoʻa e nō tātira, ā? Nō terā mau feiā e, ʻia rā mau parau pereʻoʻo, ā? Rāʻau taʻero, terā mau parau taʻata e tē faʻatura ra e te mea. Ture nō te purōmu, ā? Tino terā vai, e ʻāpapa noa e pereʻoʻo iū noa ra i te mau mahana. Nō te turu i te faʻanahoraʻa, ʻua ʻāmui atoʻa mai ʻo Oops, ʻūrī hauʻa i te ʻava taʻero. ʻAore tōma 14 tārama paka tāna i haru e ʻere i te mea rahi roa. Nā hauʻa mātāmua, mea e pakalolo hoʻi ia. Pakalolo, te mea ice, te mea tō mea cocaïne, LSD, MDMA, e te mea, e te moni atoʻa, hauʻa tōna moni. Te mea pūai te mahana, e mea fifi nō te ʻuru ia, mea veʻaveʻa roa paʻi. On a de la chance parce qu'on est un peu isolé dans le Pacifique, il y a pas les armes, tout ça, le trafic, c'est pas le même. Quels étaient les objectifs ? Tē faʻahaʻamauhia e mātou e te mūtoʻi farāni te hiʻopoʻa maitaʻi i te mau pereʻoʻo atoʻa. Terā ia tā tātou e rave nei i teie mahana. Tē vai atoʻa te tātararaʻa i te mau vāhi fārereiraʻa nō te ʻohipa hoʻohuna, hutihuti i te mau tumu paka, e te hiʻopoʻaraʻa te mau hoʻohunaraʻa i niʻa i te tahua natirara. Manuia te reira. I tōʻu manaʻo, ʻaita te feiā hoʻohuna e māuruuru ra i tā mātou ʻohipa. Pensons avoir donné un grand coup de pied dans la fourmilière. E ʻōpuaraʻa teie tā te hau nui e tītau pāpū nei i niʻa i te roaraʻa o te tau, nō te pātoʻi i te parau nō te ʻava taʻero, mai te taʻata hoʻohuna, haere roa i roto i te rima o te taʻata hoʻo. I tōʻu manaʻo, nā te ʻava taʻero tā te taʻata ia i tuʻu i roto i tō rātou tino, e faʻatupu ai te fifi i roto i te ʻutuāfare, i niʻa atoʻa i te purōmu, te mau ʻati purōmu ia i tupu. E nehenehe atoʻa e faʻatupu i te fifi nō te ea, te maʻi mānava atoʻa. Tē piri noa ra te heiva tūʻaro nui nō te hōrue i te fenua, e rahi atu ā te mau mūtoʻi tā ʻoutou e fārerei atu i te pae purōmu i te tau i muri. ʻUa rohi atoʻa mai te mau mūtoʻi i niʻa i te tahua natirara. E maha tahua natirara tā te mau mūtoʻi i roaʻa i te ʻōpani. Mau tahua teie e hoʻohuna nei i te paka e te huero. 169 tumu tei tāpeʻa atoʻahia. Terā hou tātou ʻa fāriʻi mai ai tā tātou manihini, inanahi nei ʻua faʻaʻore te tiripuna teitei te ʻōpūraʻa ture nō te tute ʻāpī, haʻamauhia e te faʻatereraʻa o te fenua, i teie poʻipoʻi ʻua faʻahoʻi faʻahouhia mai e tō te pae rahi i roto i te rururaʻa a te tōmite i roto, ʻaita hōʻē tauiuiraʻa i ravehia, tē tiʻaturi ra te pae iti i niʻa i te tōmitera teitei, e ʻia ani te faʻatereraʻa fenua, e ʻia tātaʻi i tāna tāpura faufaʻa, e tae noa atu ʻoe, ʻo tei ʻore e tūʻati faʻahou ra, mai tei haʻapāpūhia mai e Esther Paro Cordet. Te faʻaotiraʻa te pae rahi i roto i teie rururaʻa, ʻeiaha e taui te ture nō te mau tute ʻāpī a te faʻatere hau nō te faufaʻa, noa atu ʻaita te peretiteni nō te ʻāpoʻoraʻa rahi i tūʻati na i te matahiti i maʻiri aʻenei. ʻAita mātou hinaʻaro, nā roto i tā mātou mau faʻaotiraʻa i teie poʻipoʻi, e hahi faʻahouhia i teie ture i mua i te aro o te tiripuna teitei o te fenua Farāni. Nō reira mātou i māʻiti i taua ture, mai te au hoʻi tā te haʻavā i faʻaoti, i roto i tā rātou faʻaotiraʻa. Te vāhi ʻāpī rā nō roto mai te peretiteni nō te ʻāpoʻoraʻa rahi, tei te pae o te moni tītauhia e faʻahoʻi te feiā ʻo tei ʻaufau na i te mau tute ʻāpī mai te ʻōmuaraʻa nō teie matahiti, e ʻo tei faʻaʻorehia e te tiripuna teitei a te hau inanahi nei. E ʻere faʻahou 1 miria 700 mirioni farāne, 400 mirioni anaʻe atu ra, hiti mahuta rahi i te pae o te pae iti. Nā te mau pāruru a te hau fenua, i roto i te hororaʻa, i parau i te tiripuna ē, mai te peu e faʻaʻore ʻoutou i te ture, e topa mai te moni ō i roto i te ʻāfata o te fenua, i niʻa i terā faito, 1 miria 700 mirioni toparaʻa moni e ō mai i roto i te tāpura faufaʻa. ʻAita ʻōna e nehenehe e parau e 400 mirioni. Hiti mahuta atoʻa te pae iti i te faʻaroʻoraʻa i te faʻatere hau nō te faufaʻa, ia Tevaiti Pōmare i te parauraʻa ē, ʻua topa te moni hoʻo o te oraraʻa i Pōrīnetia nei. Tō mātou uiraʻa, nō te aha ia ʻoe e tuʻu mai i te mau tute ʻāpī, nō te mea i roto i teie ture parauhia loi fiscale, e ture ʻāpī tō roto. E aha ia te faufaʻa, mai te peu e te maitaʻi noa ra tō tātou fenua, tei hea roa ia te maitaʻiraʻa, nō te aha ia terā moni. Tītauhia te hau fenua e haʻamaitaʻi i te tāpura faufaʻa a Pōrīnetia, tē faʻahepo ra te ture ʻia ʻai faito te moni e ō nei i roto i te ʻāfata a te hau fenua e te moni haʻamāuʻahia. I tō te tiripuna teitei a te hau faʻaʻoreraʻa i te ture nō te mau tute ʻāpī, ʻua ʻere te ʻāfata a te hau fenua i te faito, 1 miria 700 mirioni farāne. Tei roto i te rima a te tōmitera teitei, nō te mea ʻo ʻōna te taʻata e nehenehe e hiʻopoʻa terā fifi, e parau ē, e ʻere te mea tano. E tiʻa ia ʻoutou e faʻaʻai faito, nō te mea, terā te hōʻē faʻaheporaʻa pāpū, e nehenehe rātou e haʻafifihia mai te peu, ʻaita rātou e ʻai faito te tāpura faufaʻa o te hau fenua. E mai te mea ʻaita teie tāpura ʻohipa i ravehia e te faʻatere hau nō te faufaʻa i teie poʻipoʻi nei, inanahi nei, ʻua haʻapāpū na te peretiteni Moetai Brotherson i tō mātou pāpaʻi veʻa i Singapour, ʻua ineine roa ʻoia nō te haʻamaitaʻi i te ture nō te mau tute ʻāpī. Terā te taime tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi te peretiteni o te fare ʻāpoʻoraʻa rahi Anthony Géros. Peretiteni, ʻia ora na. ʻIa ora na, Juliano. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i tā tātou veʻa i teie pō, peretiteni, ʻua ʻite ānei tāua, ʻua faʻaʻorehia teie ture inanahi nei e te tiripuna teitei, tuʻu faʻahouhia mai i teie mahana, ʻaita hōʻē tauiuiraʻa i ravehia i roto i teie nei ture. E aha tō ʻoe manaʻo, te hape ra, te hahi ra, te faʻaotiraʻa a te tiripuna teitei? ʻAita roa atu, ʻua faʻaea noa rātou i niʻa i te faʻaʻohiparaʻa ia e au i te ʻīrava e 63 nō te ture roto. Nō te faʻaheporaʻa i teie tōmite ʻia ruru faʻahou rātou. Nō te mea ʻia taiʻo tātou te ture roto, tē haʻapāpū ra ture roto, e mana tō te peretiteni i te tītau faʻahouraʻa, ʻaore te tītauraʻa i te tahi tōmite ʻohipa, nō te tuatāpaparaʻa i tā mātou mau tāpura ʻohipa. Te vāhi rā tā rātou i faʻatoro mai, tē manaʻo nei rātou, ʻia taiʻo vau, tē nā ʻō ra te ʻāfaʻifaʻi parau, tē manaʻo nei ʻōna, terā ture nehenehe noa faʻaʻohipa iāna, ʻia tae te taime e pātoʻi i te peretiteni o te tōmite ʻohipa i te tītauraʻa i tāna mau mero. Terā noa, tei niʻa noa terā huru tātararaʻa i manaʻo ai rātou faʻaʻore roa i terā ture. Peretiteni, ʻia, i te mau manaʻo i faʻaroʻohia i te mau mahana i maʻiri aʻe nei, tē nā ʻō ra paʻi tō te pae iti, ʻaita paʻi ʻoe e faʻatura ra, e auraro ra i te arataʻiraʻa nō te papa ture roto paʻi o te ʻāpoʻoraʻa rahi. E, ʻua taiʻo vau te ture roto, tāʻu i ani rātou taiʻo atoʻa paʻi, tē haʻapāpūhia ra e mana tōʻu nō te tītauraʻa. Te vāhi noa taʻa i teie mahana roto i te tātararaʻa a te tiripuna, tē nā ʻō ra rātou terā mana nehenehe ʻoe e faʻaʻohipa terā rā, i niʻa noa i te taime e pātoʻi ai te peretiteni o tōmite ʻohipa i te tītauraʻa i tāna mau mero. Te reira taime, nehenehe vau e tītau teie ʻīrava e 63, nō te ruru faʻahouraʻa i te tōmite. ʻAita i pāpaʻihia te reira roto i te ture roto. Nā vai e māʻiti ture roto? Nā mātou. Nāna e faʻaoti, nā hea tō mātou feruriraʻa i te pāpaʻiraʻa i terā ture, nō reira tē māere ra vau terā huru tātararaʻa tā rātou, ʻati ra paʻi. Nā te tiripuna teitei e faʻaoti tāna faʻaotiraʻa, tā mātou ia e faʻatura nei. Nō reira i teie poʻipoʻi, ʻua tuʻu faʻahou mātou i teie ture moʻe mātou, ʻua rave mātou mai te au hoa, tā rātou hinaʻaro, te faʻaotiraʻa, e reta, e reta, i roto i te rururaʻa nō teie poʻipoʻi. Mai te peu, e peretiteni, e faʻaʻore-roa-hia hoʻi paʻi teie nei ture, e aha te mea e nehenehe e faʻaruruhia e te huiraʻatira e tae noa atu i te mau fatu taiete? E te mai ʻoe e ʻere teie ture, te ture tā mātou i tīaʻi na. Te tumu ia i peʻapeʻa riʻi tō nei tāvini, e tae noa atu te faʻatereraʻa o te fenua, te taime rātou i tuʻu ai terā ture moʻe mātou, nō te mea tē tīaʻi nei mātou te tahi ture pāpū ʻo tei nehenehe e tarai faʻahou, e teu faʻahou te parau o te oraraʻa tute i roto i tō tātou fenua. ʻAita rātou i tuʻu mai te reira, ʻua haere mai rātou, e teie māʻa tauiui riʻi tā rātou hinaʻaro e faʻatupu i roto i te oraraʻa tuteraʻa o tō tātou fenua. ʻAita mātou hinaʻaro i te reira, nō te mea, ʻo vai tei haere i mua i te nūnaʻa o mātou. Nō reira, ʻua hinaʻaro mātou e hōroʻa i te tahi pāhonoraʻa pāpū i tō mātou nūnaʻa, ʻaore rā i teie mau pāhonoraʻa i tuʻuhia mai i mua i tō mātou aro maori ra, teie ture naʻinaʻi riʻi, nō te tauiui riʻi noa i te tahi mau faʻanahoraʻa i roto i te oraraʻa tute o tō tātou fenua. Peretiteni, nehenehe parau e 400 mirioni ʻo tei tiʻihia i roto i te pūtē o te feiā ʻo tei ʻaufau i te tute mai te ʻōmuaraʻa o te matahiti, e tae mai teie mahana, tītauhia te hau fenua e faʻahoʻi, ʻua hape te pāruru o te hau fenua i te faʻataeraʻa 1 miria 700 mirioni i te tiripuna a te hau. I hape, nā ʻō paʻi tātou i te parau. Māʻiti nei mātou i te tāpura faufaʻa, e faʻaō mai i roto i tō tātou feruriraʻa, e tāpura mitoraʻa faufaʻa. Te auraʻa, ʻeiaha ia tātou e mito hānere, niti hānere, ʻia hope te matahiti. ʻIa hope te matahiti, te tahi matahiti atu, i reira mātou e nūmera ai te faʻaʻohiparaʻa faufaʻa, i te reira taime, nehenehe ʻōna faʻahapa ia mātou. Nō teie rā taime, tei niʻa noa mātou i te mitoraʻa. Te mitoraʻa. Roto i te mitoraʻa mātāmua ʻo tei faʻaʻorehia, nā reira, tē hoʻi faʻahou mai nei mātou i te reira, mito atu ai nō te mau ʻāvaʻe e toe nei. Peretiteni, vaiiho roa tāua te tumu parau, ananahi, nā niʻa i tō ʻoe tiʻaraʻa tāvana, fārerei atu ʻoe i te tōmitera teitei, e aha te mau tumu parau rarahi o tā ʻōrua e tāʻua parau? Maoti rā, te paepaeraʻa ia e te mau ʻōpuaraʻa rahi a te ʻoire, i niʻa i te faʻahoturaʻa i te pae hora o te oraraʻa o tōʻu nei huiraʻatira, roto i te ʻoire nō Paea, e ʻua hinaʻaro tōmitera teitei e haere mai fārerei, nō te mea ʻua faʻaroʻo ʻōna, ʻua haere mai te tahi tōmitera teitei ʻo tei maʻiri mai i te mātaʻitaʻi i te ʻoire nō Paea, e teie mau mahana haere mai nei, hinaʻaro ʻōna haere mai, nō reira ʻua faʻaoti mātou, ananahi poʻipoʻi ia ʻōna haere mai ai. Mea rahi te mau ʻōpuaraʻa e vai ra i roto i te ʻoire Paea? E, mea rahi te mau ʻōpuaraʻa i te pae hoʻi ra nō te ʻimiraʻa i te tahi rāveʻa nō tā tātou mau uʻi ʻāpī, tē ʻimi nei te uʻi ʻāpī i te ʻohipa nō rātou i roto i tō mātou ʻoire. E tē vai ra te tahi mau fenua tā mātou nehenehe e faʻaʻohipa, nō te tuʻuraʻa ia rātou i niʻa i teie taua tāpura ʻohipa, haere mai ai te tahi mau paturaʻa ʻāpī tā mātou e hinaʻaro nō te faʻananea te oraraʻa o tō tātou nūnaʻa i te pae hoʻi ra o te tūʻaro, e tae noa atu i te pae o te rimaʻī, nā reira atoʻa te rauraʻa o te oraraʻa e ʻitehia nei i roto i te hōʻē ʻoire. Tā māua e mātaʻitaʻi ananahi poʻipoʻi. Peretiteni, te uiraʻa hopeʻa roa i te ʻāvaʻe mē i muri nei, e reva atu ʻoe i te fenua Venezuela, e aha te tumu nō teie tere? E, ʻua ʻite tātou mai te 17 nō mē matahiti 2013, ʻua faʻahoʻi e te iʻoa tō tātou fenua nei tāpura a te hau ʻāmui nō te arataʻiraʻa i te nūnaʻa roto i tōna oraraʻa tiʻamā. E paura mau matahiti tē ruru nei te tōmite faʻatiʻamāraʻa i te taua mau fenua ra, i te tahi mau fenua, e nō te matahiti haere mai nei, e ruru teie tōmite faʻatiʻamāraʻa i Venezuela. Nō reira, tē manaʻo nei mātou e tere atoʻa mātou nō te haereraʻa e turu i tō tātou peretiteni faʻatere i tō tātou fenua, ʻoia te ʻāfaʻi te reo o te nūnaʻa māʻohi i mua i te tōmite faʻatiʻamā o te ao nei. Māuruuru maitaʻi e Peretiteni Anthony Géros, tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai, te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa. Māuruuru. Vaiiho roa tātou i te parau nō te oraraʻa poritita, haere mai tātou i niʻa i te pae nō te haʻapiʻiraʻa faʻanaho i te hōʻē mereti māʻa hau nō te pārururaʻa i te ea, e te tupu maitaʻiraʻa te tino o te mau tamariʻi, mā te faʻaʻohipa i te mau māʻa tupu e te mau māʻa hotu atoʻa o te fenua nei, ʻohipa teie e ravehia ra i te fenua Taratoni mai te matahiti 2018 ra. Tāpura ʻohipa ra ʻo tā te pū Pacific Food Lab e hinaʻaro atoʻa ra e faʻanaho atoʻahia i roto i te mau fare tāmāʻaraʻa a te mau tamariʻi nō te fenua nei, hōʻē tiʻa nō teie nei pū ʻo tē tere roa atu i Raʻiātea nō te fārereiraʻa i te mau tāvana, i rotopū ia rātou tō mātou pāpaʻi veʻa ʻo Jessica Doucet. I au i te tauʻahuneraʻa te rauraʻa o te mau māʻa e te faito maitaʻi e au i te ea o te mau tamariʻi, e faʻanaho te mau tūtū māʻa nō te mau fare haʻapiʻiraʻa i te hōʻē mereti māʻa e au i te taʻatoʻaraʻa. Nā roto i teie faʻanahoraʻa Les Cantines à l'Unisson, e faʻaineinehia hōʻē māʻa mai te faʻaʻohiparaʻa i te mau māʻa tupu e māʻa hotu o te fenua nei. Au moment où on va célébrer avec les enfants un grand nombre de repas. I roto i taua rea taime e faʻanahohia e rave rahi mereti mai te faʻaʻohiparaʻa i te māʻa o te fenua. I taua taime e rahi te tupu o te māʻa, e ʻāmui te mau tūtū māʻa i te taʻata faʻaʻapu nō te haʻafaufaʻa i teie mau tupu i roto i te mau fare tāmāʻaraʻa. Absorber ces surplus de production ou une grande quantité de produits locaux. ʻAmu i te māʻa o te fenua nei e mea faufaʻa ia, ʻāminamina maitaʻi ra nō te faʻaiti e ʻeiaha e māuʻa e mea hau atu ia. Moi, en tant que chef, c'est qu'on va aller chercher ʻO vau taʻata tunu māʻa, e māʻimi ia vau te monamona e te ʻāminamina. E hiʻo mātou te mau māʻa e auhia i te mau tamariʻi, e ʻāmui atoʻa atu mātou iāna i roto i te hōʻē ʻōpuaraʻa haʻapiʻiraʻa. Nāna e arataʻi ia mātou i roto i teie mau faʻaineineraʻa, tē vai ra te ʻāminamina e te nehenehe atoʻa, e iti atoʻa mai ia te māʻa e māuʻa, ʻia ʻāmuihia ra te tamariʻi i roto i teie ʻōpuaraʻa. ʻŌpuaraʻa i fāriʻi maitaʻihia e te mau ʻoire nō Raʻiātea i Ōtahaʻa, ʻoire i ʻōmua mai i te ʻōpuaraʻa mai te faʻaʻapu tae atu i te mereti māʻa, ʻua ineine roa te tāvana Thomas Moutame e peretiteni atoʻa nō te Piha Rautea i te faʻatupuraʻa i teie faʻanahoraʻa i roto nā motu e piti. Nō muri mātou hōʻē taʻata, e ruru mātou i terā taime, matariʻi i niʻa, matariʻi i raro. Roto teie nā piti hepetoma, haere mai nei tātou, terā te mau tārena māʻa tā tātou e rave nei, hōʻē ā māʻa. Mai Raʻiātea e taha roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, e hia tane māʻa e hinaʻarohia, te maiʻa, te tarua, te ʻumara, te paʻari, terā mau māʻa, i reira tātou e faʻaineine. E faʻaineine tātou i te feiā faʻaʻapu, faʻaineine ā terā taime. Toe noa atu ra ia, ʻia mātutu i te mau haʻamāuʻaraʻa, i te fenua Taratoni 220 farāne te hoʻo o te hōʻē mereti māʻa, 500 farāne e hau atu i te fenua nei. E nō te faʻahope i tā tātou veʻa i te fare Tauhiti Nui i roto i te piha Muriavai, tō Miriama Bono e ʻo Hinatea Colombani faʻanahoraʻa i tā rāua faʻaʻiteʻiteraʻa topahia te iʻoa Hotu, rau te mau hōhoʻa pēni e te mau ʻū tei haʻafaufaʻahia mai, haere roa i niʻa i te parau nō te tūtūraʻa tapa, ʻa tahi nei teie nā rahuʻa ʻa faʻatupu ai te hōʻē faʻaʻiteʻiteraʻa mai te huru, faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o Hinatea Colombani, uiuihia i te poʻipoʻi e Mere Teato. Nā māua Moe taʻu tāne ia e haʻamata i te tūtūraʻa tapa, pēnei e 8 matahiti teie nei. Terā rā, ʻua pauroa te taime teie 8 matahiti e turu noa ʻo Miriama ia māua. Nō te mea hinaʻaro paʻi ʻōna e faʻaʻohipa tā māua ia, nāhea parau, ʻaravihi, nō te patuhia mai teie faʻaʻiteraʻa, e teie nei mea ʻoaʻoa roa māua Moe, nō te mea teie 8 matahiti nō te tūtūraʻa tapa, e tūtūraʻa nō te haʻapiʻi, nō te ʻōpere i te ʻite, nā mua, ʻa tahi, e teie nei nō te pēni ia te hōhoʻa, e mea ʻoaʻoa roa māua. Terā tapa pārahi atu e hope tā rāua faʻaʻiteʻiteraʻa i teie mahana māʻa, 30 nō Māti e haere mai nei. Terā mana te atoʻa parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō te pōroto noa maʻa taime i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Emma Mathieu, fāriʻi atoʻa mai ʻoia i tā tātou manihini te peretiteni o te fare ʻāpoʻoraʻa rahi ia Anthony Géros, haʻapaʻo maitaʻi ia ʻoutou e ʻa pārahi noa i roto i te hau e te here, i roto i tō ʻoutou oraraʻa i teie ʻāruʻi mai te peu, tē tāmāʻa ra ʻoutou ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ānahi āpō, e aroha ia rahi, pārahi ana ra. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.